Ingozi yasehlathini kukwamahlathi pha ixesi. Apho umuntu ongenileyo akabuyi. Yo. Kodwa onyana bakakora bakhetha ufanisa uThixo nehlathi. Umsebenzi wehlathi ke amagwala ayavuya. Ngoba xa kuzutshaba amagwala abaleke ngene ehlathini angazi baphinde abonakala. Sozutshe lilanga uhamba ehlathini. Kunjani nje sozubethwe ngayimimoya xa usehlathini. Ilanga lasehlathini ukumithe emnandi. Othi xa somthunzile ehlathini ukimba uhlwile. Hayi kodwa xa uphuma ngaphaya uvilanga eligatha njengela namhlanje. Bakhetha loo nto abazalwane bafana uThixo nehlathi. Ihlathi elinguThixo. Dimfesitsho umnumkuli bakumka abazalwana nam usekho yena ebubomi bam. Bamvulane uzibona ulapha mhlambi uhlala wedwa kodwa kulihlathi elinguThixo esinobaleka singene kulo sakungena ehlathini elinguThixo intaba yegqitha sakuba sisehlathini elinguThixo zonke izinto ziyazola ngoba sikuThixo. Abazalwane ke bamvulane bafana uThixo nehlathi. Kukamhlathi lelizwe kuthiwa amahlathi lelizwe konyana abantu abagcinwa apho sithathe naloo nto. Kumahlathi lelizwe izihange zelizwe silipha abantwana sibafake kuloo mahlathi. Kodwa sithatha ngehlathi elithi abantwana belilizwe bakulethwa babalekele kulo. Sithatha ngehlathi bamvulane esithi abahlaleni sakunyukutshwa ngenxa yemeko esizibona sikuyo umini sibalekele kulo nguThixo elihlathi. Bamvulane kunzima uthetha nomuntu omdala ngoThixo ngoba ndicinga uyamazi uThixo kodwa asangothetha ngoThixo sizokhumbuza uba kukuThixo osidalileyo kukuThixo osidalileyo. Damfesithi lomculi kuba thina sonke sisigusha zedlelo lakhe. uThixo soza kuyeke bamvulane kwamadoda amaninzi esinobala ecekiswe lilizwe kodwa athi xa isondela kuThixo wasukuThixo waphakamisa. WasukuThixo waphakamisa. Kwamadoda amaninzi esinobala emkelo zifamily zawo kodwa uThixo ngexesha elifaneleyo wasukuThixo wabenza abantu. Damfesithi uDavide uyawubuyisa umphefumulo. Bhuti. Sisihlathi elithi abantu belizwe sebengabonelela emntwini bawudlamini kodwa uThixo asike kubuyise akwenza umuntu sidibane nawe unqawuza kule nto emakhaya ngoba ukuhlathele uThixo. Aw. Yeke mfoka khegama siyachaza. Odlamini sizawahamba kodwa ndifuna tata wazi uba kukuhlathele nguThixo oluzimela kuwo. Abantu belizwe bayadinwa. Abantu belizwe bayadikwa. Ewe jazi. Abantu belizwe sanizizalwa nonke kodwa badinwe imeko kabhuti. Abantu belizwe badinwe imeko katata omncinci. Kodwa abantu belizwe badinwe imeko yomntakwethu ngoba bayadinwa abantu kodwa sisihlathi engasoze lidinwe ngoba uThixo wacinga bamvulane xa isekwenza umuntu wahlala phansi uThixo waphefumula ngemphefumulo umfanekiso kaThixo ungazeyi kodwa ngehlathini elinguThixo. Bamvulane uDavide bendimtsha ngoku ndimdala zange ndimbone uThixo. Ungubani wena ubungashiwo nguThixo? Soze uThixo akusiye. Ndifundisa amavulane phelele. Soze uThixo kodwa uThixo ufuna umuntu ophakamisa isandla athi inkosi sendiyele ndiyatshona uThixo uza kuhlangula ngoku nangona phakathi. Amen. Hallelujah.